Dah, pada kanan. Tapi kesan goreng pada lagi. Sampang Srimping. Bungkus petasan bang dalam sampai. Siapa ini bang di samping? Rombongan desa bang. Kemarin bolong lu kemarin, panas. Justru itu. Bang, Ya. Don Benisi Don Kinane bang, baru di kantor di kolong aja. Ya. Ini abang rombongan dari mana pada mau kemana sih bang? Kok lewat di mana main ngomong aja. Oh jadi kalau lewat kampung sini udah begini bang. Udah sopan santunya bang di orang. Bang maafin aja kalau berserta satu rombongan kurang berkenan lihat abang semua ini. Sebelumnya saya mau ucapin salam dulu bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Segudang di pasar Jumat mancing lindungi di Keramat Jati. Ah. Saya datang beserta satu rombongan dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang. Oh jadi abang mau diterima dengan senang hati? Nah iya Di bang. hati aja, di hati juragan aja. Iya. Bang masalah diterima dengan senang hati masalah gampang. Ya. Cuman saya mau tahu maksud dan tujuan abang kemarin mau ngapain. Jadi begini bang, emang ada siang, ada malam, ada bulan tentunya, ada matahari. Nah, terus? Kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam kagak bakal nantian nih. Mana dia orang? Nah, Kagak bakal antrin bang, datang kemari jauh-jauh. emang di kampung ada nggak ada perempuan lagi apa? Kalau ada mah kagak bakal di subuh. Oh jadi udah mentok kita yang kemarin. Nah iya dari subuh. Bang, Ya. masalah perempuan banyak di sini bang. Cuman saya nggak mau sampai salah ngasih. Coba tanya sama juragan abang, saya masalah perempuannya. Berat lagi ya. Coba saya. Saya. Nama perempuannya siapa? Kedengeran? Enggak, Oh sama. Suzema. panggilannya kalau bener. Eh siapa? Pinjem. Bola cuma. Iya. Zema. Eh bang, Ya. gak sembarangan orang bang bisa ngedeketin Benzema. Ya. Gak sembarangan orang bisa ngedapetin Benzema. Ya. Abang, ini batu bang, ini batu semacam kesumpang. Ya. Ayo ambil tangan wale. Gimana? Palang pintu abang halangin abang masuk sebelum abang bisa nunggu dulu bang jawaranya. Buset, suruh Jawa. Lah berantem bang. Berantem. Iya. Jadi kalau mendapetin perempuan sih kudu berantem. Di sini mah jawara semua isinya. Jadi begitu mana jawaranya? Lah, mata lu kotak berarti. Gede banget badannya. Segede gini lu masih nanya lagi jawaranya mana? Begini. Wah. Ini komentar aja rumah ini. Lu tenang aja bang Ali. Tenang. Masuk pokoknya lu tetap. Terusin ini bang. Terusin. Gua terusin dah. Oh, jadi lu mau terusin? Nah iya udah subuh ini di pojokan. Baiklah bang. Ya. Sini masih tahu sini. Sini masih tahu. Jadi bagaimana bang? Ruangan kotor. Badan doang gede. Bagaimana? Sabar mana bu jatuhnya sabar. Gini-gini gua ketua MPR. Gua doang yang berani katain lu. Bang, abang jangan senang dulu bang. Ya. Gua main banyak jawara gua di sini. Kemarin jawaranya. Bang Jari. Eh. Lu apa? Lagi ngopi, makin panggil. Lu pakai kopinya belum diaduk. Bang Jari, ini ada rombongan dari kampung sebelah memaksa masuk sampai ke dalam. Mau ngapain? Nah itu dia bang, mau ngedapetin Benzema. Set, kagak bisa bang. Nah itu dia. Saya minta tolong sama abang sebagai jawara di kampung mari, abang malangin bang. Jadi kudu gue yang palingin bang. Emang cuma abang yang bisa malangin. Lu kenapa kagak lu aja? Lu nggak ngeliat tadi gua diguling-gulingin. Bang begini bang, sebelum lu keluar dulu, kenalin nama gua bang. Lu kenal nama gue bang? Kalau kenal kan kita bang. Eh bang, lu kenalin nama gue Rejali bang, orang yang manis katanya asli. Ya. Bang, musuh pantang gue cari bang, kalau ada pantangan bakal gue lari. Oh jadi lu namanya Rojali? Betul bang. Yang matanya jeli? Betul. Yang kalau ada musuh pantang bakal lari? Pantang bakal gue lari bang. Pantang bang bakal dia lari. Pantang. Pantang bakal dia ngehindar. Pantang. Dia udah habis bang diinjak-injak. Ya. Ya. Lu mah soal kalah gue mulu diomongin. Makanya lu jangan kalah. Jadi lu kagak percaya sama gue ini? Kali ini lu kudu menang. Nah, menang ya. Nah, kalau gitu lu keluarin jurus lu, Bang. Jurus yang keberapa? Yang pertama. Yang pertama. Ketiga. Ketiga. Empat. Kagak sekolah nih dia. Lah emang apa? Duanya kagak bawa. Lu kagak ada duanya, Bang. Iya. Kalau gitu lu keluarin jurus pamungkas lu aja, Bang. Kudu yang pamungkas, Bang. Kudu yang pamungkas. Coba pakai ilmu dalam, Bang. Iya. Ilmu orang dalam ngomongnya. Bisa lu joget, Nari. suruh main pukul. Nah, main pukul. Nah bang, kalau masalah main pukul mah bang, Bang Nurali jangan diraguin lagi bang, dia tiap malam main pukul bang. Oh, dia main pukul. Wah, dia main pukul bang. Berantem, Bang. Pukul tiang listrik. Buset. Gantiin gua mah berarti dia. Jadi dia ini. Ya. Ya elah, abang gue kalah apalagi lu. Abang dia kegedean badannya. Jadi begitu. Iya. Sekarang gue tanya sama lu, orang yang kawin ngapa lu repot? Buset kagak tahu Bang, asal tahu Bang, gua Bang dibayar. Tahu persekotnya. Iya ya. Itu jatah gua jadi kurang-kurangin, Iya, Bang. ada kurangin. Jadi gimana? Lu Bang. Bang, kalau lu pergi ke Senayan Bang, hati-hati jangan licin. Bang, daripada hajat lu gak kesampean lu pilih mati apa lu batalin? Bang, dari Cianjur ke Kalibata. Siapa? Gua beti sinyal ini bang. Terus Gue udah terlanjur berkata bang, gue kepilih mati timbang gue batal. Oh, gimana nih Bang? kurang apa gua? Kayaknya gedean dia bayarannya, Bang. Berarti Gimana? mati dia. Gua sendirian ini. Bang, peci gua warna hitam pakai nggak dipaksa karena kagak buat. Ya. Bang, sebenarnya nyari gua males berantem Bang, kalau terpaksa apa boleh buat. Jadi begitu. Gitu Bang. Lu tahu yang namanya bekicot? Tahu. Emang kalau mau nyari bekicot, no ada di Sungai Tiram bang. Jauh amat. Lah jauh. Lu nggak usah banyak bacot bang. Nyari kita berantem. Berantem ini. Lah. Iya. Bang, ame-ame. Belalang gopo-gopo. Begini kan, gua juga lupa. Tembok biar rame, jangan orang mau dadu. Lah ada musiknya mana? Hop, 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 hop. Ya, taruh, taruh. Dah. Hei, Emang topeng monyet lu pukulin? Ya lagi ya duduk, berdiri ngapa? Pulang. Kagak semangat gua gendang ini. Lanjut, Bang. Push, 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 ya. Gimana, Bang? Wah, jangan udah masuk ini. Gua modain dah. Lu yang berantem dah, gua yang berantem situ. Terusin dah, Bang. Kalau begitu. Masih mau lanjut, Bang? Lah masih mau lanjut, bang lu kenal ini bang, golok-golok tanduk pikiran nemunya boleh di kuburan bang. Cakep, Bang. Kalau berantem sama gua kudu beraturan, kalau agak justru gua bikin ambur-amburan. Buset, Bang, asal lu tau Bang, perut gua 20 jahitan. Buset. Nah bacok, Abis sesar. Lu perempuan kali. Pakai nanya lagian. Aduh, lu sama dulu. Aduh, lu bang, lu masih lama. Masanya golok, Bang. Lu cuma ngomong doang takut. Nah, lu aja lawan coba. Sekarang begini bang, gua kasih amalan gua aja kemana? Punya. Punya. Gua mau denger. Ikutin gua ya. Gua ikutin. Cemberuguk. Yang bener apa? Iya, bener. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma barik lana. barik lana bima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Makan. Kalau tahu, Loh, dia juga bisa doa makan, Bang. kalau tahu sih. Bang, kalau kata emak gua, Bang, kalau orang habis makan tenaganya ada. Iya, bener. Bang, golok peluru aja bisa lewat. Bang, nih, Bang. Peluru lewat nih, Bang. Tembus ke gua mati gua. Bang, di sini ya. Mati. Salah amalan gua. Salah lu. Pakai amalan gua. Salah bakal gua pakai. Lawan tanpa amalan gua. Berani nih. Lah, jadi tanya, Bang. Mama sama Bang. Itu, aduh, gak bisa pulang lu. banget ini. Salah orang gua. Di situ. Ayo rambut ngantem lu. Gini, Bang. Nih, wah, wis, wah, wis, wah. Ya. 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 Tenang aja, Bang. Tenang aja. Gak bisa masuk Murali. Murali nggak bisa masuk. Pulang aja, udah pulang. Bang, suruh gantiin. Pulang aja, Bang. Pulang. Iya. Banget lagi. Gua terusin dah. Nyanggup emang lu? Ya gua sanggupin. Saya pasang, Bang. Ya, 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 ya. Bang, udah, Bang. Udah, Bang. Galak banget, Mas, lu, Bang. Bang, Ya. kalau ada buat beli dong, tolong dibagi tiga. Bagi tiga kasih ke mertua. Ya. Salam pertama Bang Ayo Salam dari salam yang kedua, Bang. Sebutin dah, Bang, syaratnya. Bang, ada bang, ada gergaji sebelum dipakai tolong diasamin. Bertahun-tahun anak juragan ayah lagi 100 meter haji, ayah minta lagu sikenya, Bang Bapak. Oh, jadi abang minta lagu Sike. Saya minta lagu sike, Bang. Bang, berhubungan apa saya udah agak kuat gitu ya? Ada yang wakilin. Oh, ada wakilin, silakan apa tuh? Halo, Ustad. Apaan ini, Bang? Apaan? Sike. Oke. Baca dulu. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa dim wa na'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده شرفا يا رب زده شرفا يا رب زده شرفا يا رب وكرامة وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Waalaikumsalam. Boleh masuk? Boleh. Wala.